عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس يوم الجمعة فقال أصليت يا فلان؟ قال لا. قال قم فاركع. Narrated Jabir bin Abdullah radiallahu anhu. A person entered the mosque while the Prophet, peace be upon him, was delivering the khutbah on a Friday. The Prophet, peace be upon him, said to him, "Have you prayed?" The man replied in the negative. The Prophet, peace be upon him, said, "Get up and pray 2 rakat." जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि एक शख्स आया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा का खुतबा दे रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि